Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahman. Allamal Qur'an. Khalaqal insan, allamahul bayan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khatamin nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi zawil fadlah wa man tabi'ahu ila yaumil hisban. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma atina rahmatan min indik wa 'allimna min ladunka ilma. Allahumma inni as'aluka ilman ladzi satarzahu ala katsirin min khalqika wa akramta bihi waj'alna min ibadikas shalihin. Laqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Al-ayah. Wa qala aidan, walau syaa Allahu laja'alakum ummatan wahidah. Wa qala aidan, inna khalaqnakum min dzakari wa unsa syu'uban wa qabaila lita'arafu. Al-ayah. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man arafa nafsah arafa rabbah. Wa qala aidan, al-muslimu man salimal muslimuna min lisani wa yadi. Wa atala al-fuqaha fi kulli tasnifati al-kafirin allati laysat harabiyatan. Yang saya hormati para segenap panitia PHBI Masjid Jami Al-Falah beserta seluruh staf dan jajaran koordinator-koordinatornya. Pun tak lupa yang saya hormati para sesepuh, para tokoh masyarakat, para alim, para asatid, para kiai, dan tak ketinggalan pula yang saya hormati para aparatur pemerintah setempat, dari mulai para RT-nya, RW-nya, binamasnya,
Bapak lurahnya, dan juga seluruh aparatur-aparatur lain yang tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatu, tapi insya Allah tidak dapat mengurangi penghormatan saya. Tak lupa pula yang saya cintai, para hadirin, hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, kakak-kakak, adik-adik, remaja, remaji, pemuda, pemudi, dan seluruhnya adik-adik sekalian. Sebelum saya masuk kepada format puja, puji, syukur, dan salawat serta salam juga tahiyat, ada baiknya saya menyatakan situasi yang pada saat ini memaksa saya berdiri di depan atas nama Mubaligh Cadangan, atas nama Mubaligh Alternatif, atas nama Mubaligh Darurat. Jadi jangan heran ketika kostum saya apa adanya. Karena apa? Posisinya adalah darurat, dikarenakan yang mulia Al-Mukarram wal Muhtaram, kiai yang kita tunggu-tunggu dengan tanpa diduga, jadi beliau mengalami sakit, tidak bisa datang, dan akhirnya inilah resikonya. Jadi ada Mubaligh darurat, jadi lain imam darurat doang, Mubaligh kiwarima darurat. Saya sampai panjang lebar asup karena persoalan materi mauidhah, materi tausiah, tak kulantaran konstruksina, kondisina adalah Mubaligh darurat. Ulah berharap materi akan setajam pemain utama karena cadangan. Jadi terbeda lamun penggemar bola ketika di satu pertandingan striker tajam sekelas Messi cedera, pasti lumayan striker cadangan. Anu kadang-kadang ngadepak bolanya teu asup, mantog malulu. Nah, jadi guys, persoalanana sama sekali henteu kaduga cek panitia. Jadi 2 jam atau 3 jam yang lalu mungkin beliau mengisi acara begitu banyak, terutama yang berkaitan dengan organisasi Jam'iyah Nahdlatul Ulama, di mana program kerja setumpuk, terus melayaninya panggilan tausiah dan mauidhah, ya akhirnya ya drop juga. Tah kukituna nya urang doakeun mudah-mudahan nya beliau diberi kesembuhan nya tanpa ada hal apapun. Amin amin ya rabbal alamin. Dayana pertama-tama puja dan puji syukur wajib kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala anugerah, nikmat dan rahmatnya yang alhamdulillah kita bisa berkumpul, bertemu muka di tempat yang mulia ini meskipun waktu sudah menunjukkan larut malam jam 12. Salawat dan salam semoga selalu tercurah keharibaan baginda junjungan kita Habibuna wa syafi'una wa maulana Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pada malam ini peristiwa yang dilalui
oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang masyhur disebut Isra wal Mi'raj, kita rayakan. Dan tema persoalan Isra wal Mi'raj yang kita angkat pada malam ini adalah tingkatkan kebersamaan dalam perbedaan dan keberagaman. Pertanyaannya, ada hubungan apa persoalan kebersamaan dengan peristiwa Isra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Di sisi mana? Di konteks mana? Tentu bila mana kita ingin mengetahui sesuatu, paling tidak harus berangkat dari sesuatu hal yang bersifat definitif, bersifat ta'rif, bersifat mahiyah. Apa itu Isra wal Mi'raj? Isra wal Mi'raj adalah dua lafaz yang tersusun dari kata Isra dan Mi'raj. Sementara definisi dua kalimat yang berbeda ini juga mengandung perbedaan. Pertama, Isra adalah perjalanan malam yang sakral, yang termasuk kategori mukjizat, yang termasuk kategori khawarikul adat. Kanjeng Nabi melakukan perjalanan malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dengan begitu cepat dan singkat. Dalam satu riwayat dikatakan bahwa perjalanan ba'da maghrib sampai kepada Masjidil Aqsa sekitar waktu Isya. Dan pada masa itu seseorang melakukan perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa adalah perjalanan yang di luar nalar rasional, di luar kebiasaan pada zamannya. Jadi kebanyakan kaum Quraisy, kaum jahiliyah pada masa itu tidak percaya. Bahkan mungkin jika kita yang termasuk dari bagian Quraisy pada saat itu, jika kita yang termasuk dari kaum jahiliyah pada saat itu, juga kita termasuk yang tidak percaya. Tapi alhamdulillah kita bukan termasuk orang-orang yang hidup pada masa Isra-nya dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan dalam satu riwayat yang paling pertama menentang adalah pemimpin Quraisy, mengatakan bahwa Anda pada saat ini pulang dari Isra, pulang dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, sedangkan kami bepergian dengan tujuan perdagangan menggunakan kendaraan onta, memakan waktu bisa 1 bulan sampai 3 bulan. Itu pun jika tidak ada kendala alam, badai pasir. Jadi mereka menolak semua, menolak. Karena apa? Berpikir hanya menggunakan logika rasional, tapi tidak menggunakan logika iman. Yang kedua, Mi'raj. Apa Mi'raj? Mi'raj itu adalah perjalanan malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Aqsa menuju langit ketujuh, menuju Sidratul Muntaha. Bayangkan perjalanan begitu jauh. Pada masa itu tidak ada teknologi kecepatan.
tidak ada teknologi kecepatan suara supersonik, tapi Nabi dengan mukjizatnya sebagai Rasul melakukan perjalanan singkat hanya 1 malam. Kalau bicara dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha, menembus langit lapisan pertama, kedua, ketiga hingga ketujuh, Apollo juga memerlukan waktu lama. Itu sudah menggunakan teknologi kecepatan. Tapi karena mukjizat, kita wajib mempercayai Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lantas apa korelasinya persoalan Isra dan Mi'rajnya Rasul dengan tema tingkatkan kebersamaan dalam perbedaan dan keberagaman? Tentu sudut pandang saya akan menilai, satu, bahwa Nabi itu adalah sosok manusia sebagaimana tersurat dalam ayat Qul innama ana basyarum mislukum. Ucapkan olehmu Muhammad bahwa sesungguhnya tidak lain dan tidak bukan ana basyarum mislukum, aku adalah manusia seperti kalian. Cuma perbedaannya, ana basyarum mislukum yuha, Rasul mendapat wahyu dari Allah. Kalau Rasul mendapat wahyu dari Allah, bahkan mempunyai gelar Sayyidul Makhluqat, mendapat gelar Khatamun Nabiyyin wal Mursalin, jadi tidak ada yang sulit. Karena apa? Backingnya adalah Allahul Aliyul Alimul Qahhar, Allah yang maha agung, Allah yang maha gagah, Allah yang maha perkasa, Allah yang maha memaksa. Jadi melihat sudut pandang persoalan terjadinya kecepatan di saat belum terlahirnya teknologi, itu adalah bagian dari mukjizat yang wajib kita percaya. Dan perlu diingat bahwa sekelas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mendapatkan daulat dari Allah, yang dilantik oleh Allah yang maha agung, yang maha gagah, ya dengan Rasulullah bisa saja melaksanakan syariat, bisa saja melaksanakan mukjizat tanpa harus dibantu, tanpa harus dipandu oleh sang malaikat Jibril, tanpa harus menggunakan kendaraan yang disebut hewan surga dengan populer istilah nama buruk. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah basyarun, sementara pemandunya adalah Jibril alaihi salam, dan wasailnya adalah buruk. Jadi ada 3 kebersamaan yang kita lihat. Pertama, dari komunitas manusia, yang kedua dari komunitas malaikat, yang ketiga dari komunitas hewan surga. Dan ini adalah ibrah buat kita, pelajaran buat kita, bahwa dalam menjalankan sesuatu kebaikan, bahwa dalam melaksanakan tugas-tugas kebaikan
harus dengan prinsip kebersamaan. Apalagi kita sebagai manusia biasa yang tidak mendapatkan wahyu, hanya mendapatkan mimpi, mimpi pun belum tentu hak. Sangat perlu bekerja sama, sangat perlu berkoordinasi, sangat perlu bersatu, meskipun kebersamaan dan persatuannya beda posisi, beda konteks, beda kemampuan. Faktanya tak jauh-jauh pada malam ini kita merayakan walimatul Isra wal Mi'raj yang apabila menggunakan nalar rasio personal mendapatkan duit senilai 60 juta. Berat tidak? Berat. Tapi karena kebersamaannya seluruh warga masyarakat yang dilokomotif oleh struktur panitia dari mulai ketua, wakil ketua, sekretaris, bendahara sampai koordinator-koordinator lapangan sebagai ujung tombak pemungut dana, ditambah apresiasi dari seluruh lapisan komunitas warga masyarakat, baik yang fakir, miskin, sederhana, bahkan kaya, semua ikut berpartisipasi memberikan sodako, memberikan infak dengan posisi yang berbeda-beda, tidak sama. Tapi faktanya perbedaan ini membawa rahmat hingga terselenggara perayaan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi benar adanya hadis Rasul yang menyatakan bahwa ikhtilafu ummati rahmatun, dalam konteks kebersamaan yang berbeda-beda, bahwa perbedaan umatku adalah rahmat, dan fakta rahmat itu kita dapat rasakan dalam konteks perayaan walimah Isra wal Mi'raj. Jadi kebersamaan tidak harus sama, kebersamaan tidak harus seragam. Contohnya pada perayaan walimah ini, walimah Isra wal Mi'raj ini, apabila kita tinjau dari 3 sudut: pertama visi, tujuan jangka pendek; yang kedua adalah misi; yang ketiga adalah esensi. Visi pertama yang berkaitan dengan kita sebagai penyelenggara pelaksana perayaan walimatul Isra wal Mi'raj, visinya adalah kebersamaan dalam bersyukur. Kebersamaan dalam bersyukur terhadap dilahirkannya, di Isra dan Mi'rajkannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang tentu sudah masuk dalam konteks mendapat wahyu yang luar biasa, yaitu sholat, syariat sholat. Ketika kita tahu bahwa ini adalah bagian dari rahmat, diantaranya semula syariat sholat itu jumlahnya adalah 100 rakaat, dan kebersamaan itu berlangsung dengan para sesepuh Nabi, para sesepuh Rasul yang memberikan rekomendasi pada sang Rasul, umatmu tidak akan kuat melaksanakan syariat sholat 100 rakaat. Jangankan umatmu yang sudah kecil-kecil fisiknya, yang sudah kecil-kecil himmahnya, yang sudah kecil-kecil muraqabahnya, tidak akan kuat. Lebih baik minta diskon, bulak-balik. Beliau meminta rekomendasi, referensi dari para sesepuh Nabi dan Rasul, dari Nabi Musa, Nabi Isa, bahkan bertemu dengan Nabi Adam, hingga alhamdulillah
syariat sholat dari 100, diskonnya berapa persen? Tinggal 5. Itu luar biasa. Rahmat ka urang, nikmat ka urang, eta ge masih diingkari ku urang. Sebab naon? Aya istilah tinggalin sholat keneh. Nya aya istilah teu ngalaksanakeun sholat keneh dengan berbagai macam sebab dan alasan. Aya nu kacapean bae aya nu kaheesan bae aya. Nya aya dan lain sebagainya. Coba bayangkan. Eta. Jadi orang bersyukur nya ka Rasul nya geus nya narima syariat salat nya nepikeun kangan 5 waktu. Coba bayangkan nya lamun terjadi Isra wal Mi'raj nya teu meunang diskon 100 rakaat. Wah nya asana nya jadi pasek kabeh, asana jadi asin kabeh. Eta konteksnya bahwa orang bersyukur. Jadi sesuai jeung hadis, malam yaskurin nas lam yaskurillah. Saha anu teu bersyukur ka jelema ka manusia lam yaskurillah. Tadi konteks ieu urang bersyukur. Nya lamun andai katanya teu didiskon, nya teu minta diskon. Eta waduh nya salat mah gedug we nya teu kaburu nya segala macam. Eta konteksna kebersamaan bersyukur. Kedua, misi penyelenggaraan Walimatul Isra wal Mi'raj adalah thalabul ilmi, mencari ilmu yang bersifat tahunan. Jadi anu disampaikan nya ku al ustad nu ti heula nya eta bagian dari ilmu. Nya anu ilmu eta imamul amal, pimpinan amaliyah ibadah, wal amal tabi'uhu, pagawean ibadah adalah pengikutna. Da jadi geus dina penting ieu misina nyah teu karasa anu biasana urang sangheuk bae nya kana ngaji nyandek unggal peuting unggal poe komo nya sibuk nya ku nyiar napakoh, sibuk ku capek teu bisa neuk ngilu mingguan nya kadang-kadang aya program lain, meeting lah, piknik lah nya neuk bulanan gitu keneh. Tah diantarana ku ayana tradisi budaya penyelenggaraan Walimatul Isra wal Mi'raj ieu urusan kewajiban nyiar ilmu eta gugur nya ku jalan ngalaksanakeun nya nyiar ilmu melalui perayaan Isra wal Mi'raj meskipun minimalis. Ngan ketika nya geus daek nyiar ilmu secara minimalis sugan nya kadituna nya daek sabulan sakali, sugan kadituna nya daek nya saminggu sakali. Sebab naon? Optimisme dina urusan ibadah, praktek dina urusan ibadah sok kadang-kadang pasang surut. Itu sok kadang-kadang dimulai dina persoalan anu leutik nya sugan urang kaharep bisa daek ngagedean kahayang ngajina teu sataun sakali, sataun 2 kali dina perayaan Maulid nya sugan kadituna bisa sabulan sakali. Ta eta nu katilu nya persoalan esensi anu kaitan jeung urang bahwa urang nyelenggarakeun Walimatul Isra wal Mi'raj ieu memang lain bentuk syariat mah doh, tapi lebih pada persoalan tradisi budaya keagamaan.
perayaan Maulid, perayaan Isra Mi'raj adalah tradisi kebudayaan keagamaan anu eusina adalah pagawean ibadah. Besi percaya cek di negara batur nya anu dominan muslimna, bahkan dasar negarana jeung undang-undangna atas nama agama apa aya penyelenggaraan walimatul maulid, apa aya penyelenggaraan walimatul Isra wal Mi'raj deuleu ka Saudi, deuleu ka Kuwait, nya deuleu ka Syria, deuleu ka Irak. Eueuh. Da jadi geus ieu murni adalah tradisi budaya keagamaan Islam Indonesia. Ia adalah tradisi budaya keagamaan Nusantara. Ketika batur ngeritik bahwa persoalan ia adalah bid'ah, taslim urang bahwa ia bid'ah. Ngan bid'ah terbagi karena dua, aya bid'ah dolalah, aya bid'ah hasanah. Nya bid'ah dolalah mutlak haram, bid'ah hasanah henteu mutlak haram. Karena naon? Al bid'ah idza adudat sunnatan fahuwa sunnatun. Persoalan bid'ah bila mana memperkuat sunnah, persoalan bid'ah bila mana memperkuat syariat agama ku jalan bekerja sama, bersama-sama, bersedekah, berinfak, bersama-sama, thalabul ilmi. Eta ngaranna memperkuat syariat. Nya anu seluruhna adalah syariat wajib. Nya di antarana thalabul ilmi fardhatun. Nya apalagi syariat wajib? Wajib. Nya urusan sedekah infak, nya meskipun lain wajib tapi nya sunnah, tapi ketika pada saat ieu aya dulur jeung tatangga urang nya kalaparan, teu kabeli beas, nya teu kabeli lauk, nya ti beurang nungguan sampai ka peuting, muga-muga berkat aya. Nya bener, nya umpama geus dibagikeun berkat. Nya berarti eusina adalah dafi dororin maksumin, sapangkat jeung jihad dina persoalan hukum. Arti jadi jojong bae lamun kiwari berseliweran pendapat enggak apa-apa. Dinamika persoalan perbedaan pendapat enggak apa-apa. Jadi kita ladeni, kita lawan ya dengan diplomasi riang gembira, enggak usah marah-marah. Yang penting ilmiah. Taita ketika ngawangkeun al bid'ah idza adudat sunnatan fahuwa sunnatun. Ta ketika persoalan syariat dihadapkan pada persoalan bentuk ikhtiar kasab dan usaha, fikih syariat tidak statis, tidak pragmatis, tidak skeptis. Jadi fikih dinamis, syariat dinamis. Hayang bukti kedinamisan persoalan fikih jeung syariat. Deuleu utuh konstruksi salat. Nangtung adalah rukun, bagian dari amrun dakhilun fil mahiyah. Tapi ketika konteks darurat teu bisa nangtung, leuleus tuur, nya kena setruk, salat beunang bari diuk. Ketika geus teu bisa diuk-diuk acan, salat nya beunang, nya bari nyang jidir. Ketika geus teu bisa ittija, nya salat beunang bari nangkarat. Nya geus heuras kabeh, teu bisa jah babacaan letah heuras, suku heuras, leungeun heuras. Nya aya rukhsah, aya dispensasi. Nya salat beunang ku isyarat di depan mata, di saat takbiratul ihram, di saat maca Fatihah, di saat ruku. Tak berarti esensinya persoalan syariat sangat respek terhadap persoalan kemanusiaan. Jangan terbalik.
doktrin agama setiap haram, haram terus. Sekali haram, haram terus. Saya tak kurang piknik, kurang memahami konstruksi utuh. Ya sebab persoalan-persoalan dinamisna persoalan fikih syariat didukung ku fakta-fakta kaidah madhab, baik persoalan kaidah eta nya adalah kaidah pokok maupun kaidah-kaidah cabang. Dan jadi guys, agama sangat respek, mendahulukan dan mengutamakan kemanusiaan. Karena apa? Sang Rasulnya adalah manusia seperti kalian, bukan malaikat. Bener deh, sanajan teu bener ge lah nya atuh balik darurat ya pamain cadangan nya neuk ngadepak teu asup neuk mayung tah neuk keluar lapangan nya bodo amat. Teta jadi guys, persoalan beragama lamun teu menghargai persoalan-persoalan kemanusiaan, agamana gagal. Gagal. Sebagaimana kata guru besar Gus Dur, mudah-mudahan diampuni segala dosanya, tidak ada hal apapun yang lebih penting di dunia ini dari persoalan kemanusiaan. Esensi persoalan syariat bukan hanya terdapat dalam persoalan sholat. Dalam bab toharoh esensi kemanusiaan ada ketika kita dihadapkan pada situasi terbatasnya air, hanya punya 1 liter, harusnya menggunakan air. Tapi di sini persoalan taswir fikih, taswir syariat, ketika kita punya hewan, baik hewan halal maupun hewan haram, punya anjing, pengen minum kehausan, ta eta wajib cai eta dibikeun ka embe urang, dibikeun ka anjing urang. Berarti respekna agama, respekna fikih jeung syariat bukan hanya terhadap kemanusiaan, tapi terhadap hewan sekalipun. Mangkana lamun pada saat ieu aya kelompok jeung komunitasnya anu ekstrim dina urusan agama nya teu berpikir pada persoalan kemanusiaan, teu berpikir pada persoalan lingkungan, ta eta can sohe beragamana. Iya, ketika ngagunakeunnya sudut pandang perspektif syariah anu masih keneh ngatur persoalan tingkah laku, perbuatan dohir, fakta, realitas. Ketika geus naik karena perspektif persoalan tasawuf, lebih plural lagi, ya lebih plural lagi. Ya sebabna ibadahna geus ibadah metafisik, ibadahna geus asup ibadah bawatin. Eta loba persoalan-persoalan tasbih fikih dina toharoh, nya dina salat, dina munggah haji, geus puguhna dina zakat mah, nya bahkan persoalan dina munakahat, nya khusus di pasal nafaqah, lalaki kawajiban kudu nganapakohan pamajikan jeung anak, eta wajib. Jadi posisi pamajikan lain ditempatkan pada persoalan pemuas seksual belaka, aya keseimbangan nya persoalan bikang bakti kanu salaki nya daek masrahkeun diri di alam suka, iya, tapi komprehensif salaki wajib nganapakohan pamajikan dengan 3 standar klasifikasi. Aya lalaki nya anu susah, aya lalaki anu sederhana, aya lalaki nya anu mapan nu mampu. Saya bicara persoalan tentang hubungan kebersamaan antara manusia dengan manusia
Bahkan ketika terjadi kontradiksi bantrok antara hakullah jeung hakul adam, fikih eta ngatur utamakeun hak adami. Keur salat patokanana ketika geus asup takbiratul ihram mankul bicara bahwa haram ngabatalkeun salat, dahar anu tadina mubah haram, ngomong anu tadina mubah ketika geus takbiratul ihram haram, bahkan ngabatalkeun haram. Tapi ketika keur salat ngadengin tulung-tulungan kahuruan imah kula beak meujeuk keur maca Fatihah bismillahirrahmanirrahim, tolong nya imah kula kahuruan. Eta pertama pembahasan fikih ngomongkeun jawaz pelebah mubah ngabatalkeun salat. Artina terjadi kontradiksi antara hakullah dina persoalan ibadah salat nya terjadi nya bantrok nya jeung hakul adam nyalametkeun mal dunyana imah eta dunya mata nya, tapi pelebah dinya keputusan fuqaha ngomongkeun nya ketika membahayakan bahkan ada orang yang tertinggal di dalam rumah kebakaran wajib ngabatalkeun salat, wajib ngabatalkeun salat. Bicara wajib persoalan fikih mayusabu ala fi'li wa yu'aqabu ala tarki, pelebah dinya ngagedur bae salat lain berarti deukeut jasa jeung Allah tapi doraka. Jadi geus ngajarkeun keseimbangan syariat fikih nya keseimbangan antara hakullah jeung hakul adam. Tapi ketika situasi teu normatif nya lamun ngantepeun batur kahuruan nya nepikeun ka imahna beak, nepikeun ka anakna kabeulem di jero dosa. Eta nya lu mau asupnya kana persoalan bab sial, bab jinayat, bab hudud, bab jihad, seluruhna berkaitan dengan persoalan kemanusiaan. Ayeuna korelasi persoalan kemanusiaan, urang hirup beragama di negara anu menjunjung tinggi nya persoalan kemanusiaan yang adil dan beradab, lintas suku, lintas agama, lintas ras. Da ieu persoalan kemanusiaan anu sifatna nasional, dasarna butir Pancasila. Jadi guys, persoalan toleran, persoalan saling menghormati dengan sudut pandang manusia meskipun berbeda agama karena terikat oleh undang-undang yang memaksanya, maka hukumna mubah. Bahkan di satu konteks bisa wajib ketika membahayakan ka urang ngalanggar undang-undang konstitusi. Kita bicara persoalan kemanusiaan di tingkat nasional. Nya kulantaran nya kula ye jadi mubalik darurat gaganti wakil rais am PBNU paling tidak satu visi, satu misi. Nya jeung organisasi Jam'iyah Nahdlatul Ulama nya anu dina walimah mi'awiyah, walimah satu abad NU itu meletakkan bahwa di abad kedua NU punya slogan menjaganya, merawat jagat gitu, merawat jagatnya dan membuat menjaga peradaban. Daya menjaga peradaban dimanifestasikannya dalam bentuknya hasil bahsul masail dengan istilah nama fikih peradaban. Jadi besi tengarti nyawah cakenanya kamari bicara fikih syariat, kiwari nya bicara fikih peradaban. Nya emang fikih sabaraha macam sih?
Eta sebenarnya istilah nama doang, fikih peradaban teu beda ngomongkeun Islam Nusantara. Nya fikihna tetep nya fikih bebenangan fuqaha, fikih bebenangan para mujtahid mutlak, fikih bebenangan mujtahid mazhab, fikih bebenangan mujtahid tarjih, fikih bebenangan mujtahid fatwa. Lain berarti menciptakan fikih baru. Tetap fikih mah adalah fikih, konstruksina make usul fikih, asup dina taswir fikih kana saluran mazhab nyah teangan mankulna. Teu kapanggih mankulna bisa melakukan bahas. Nya teu bisa bahas gunakeun kaul ikhtiar. Kitu umpama eueuh bahasan eueuh ikhtiar gunakeun kaedah umum jeung kaedah cabang. Nya bahkan aya satu prinsip persoalan ilmu fikih ketika berhadapan dengan peradaban baru, maka peradaban baru masukkan pada saluran mazhab. Nya orientasi takdir kita mazhab apa? Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki, masukkan. Ya ketika teboga kitab mazhab, jangan kitab-kitab mankul mazhab Syafi'inya diantaranya kitab-kitab cabang timulainya, Sapinahna, nya nepikeun Kasifatus Sajana, Sarah Sitina, Jadul Badiahna, nya kabeh, nya bahkan nya bisa karena kitab-kitab indukan anu disebut Kutubul Mu'tabarah. Bisa kutubus sittah, bisa kutubut tis'ah. Nah peradaban fikih dinamis selalu relevan dengan persoalan peradaban. Cuma persoalannya tinggal sejauh mana kita melakukan ijtihad istilahi, bukannya ijtihad syar'i. Karena konstruksinya sudah ada. Nya bebenangan fuqaha jeung ulama tinggal ngagunakeun sakitu. Jadi tetap henteu keluar tina manhaj nya persoalan itba jeung ittiba. Nya lamun urang hirup kiwari tetep itbana ka ulama, ngan ulamana nu definitif. Nya anu sesuai jeung definisi ulama. Sakitu eueuh deui geus kula percaya kitu ka ulama-ulamanya anu aya dina Nahdlatul Ulama dari sisi ilmiahna komplit, komprehensif, komparatif, kompetitif. Nya sebabna melalui lembaga Bahsul Masail nya kabeh bebas melakukan diskusi, dialog. Seluruhnya keputusan-keputusan anak yang dibawanya ke majelis tanfid, setelah digodoknya di majelis tanfid masih disering keneh di majelis suro kiwari mah aya lembaga baru nya ditambahan ahlul hilli wal uqad. Eta jelema-jelema berkualitas. Nya jelema-jelema berkualitas dina urusan keilmuan. Nya seluruhna aya dan mantap fikih peradaban eta adalah ngontrol nya selalu ngadikte persoalannya peradaban-peradaban baru karena pengaruh sosial, teknologi dan lain sebagainya tetap kudu dikawal ku hukum fikih anu fundamental 5 wajib, makruh, haram, mubah. Rita nya laju 2 nya cabang dasar anu teu fundamental adalah soheh jeung fasid. Jadi geus kembali sakali deui nya kula mah mubalig darurat. Jadi nyampekeun neug harti neug henteu nya tu biasa. Kitu striker cadangan mah nepikeun kangeusan main teu ngasup-ngasupkeun nya tah jadi geus kulantaran geus penting ieu nya tah geus sakieu wae kurang leuwihna nyuhunkeun dihampura
Ya nya aduh ngadoa ieu can manjur dak doa ya bener ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di kulan can assalamualaikum ya madoa bae keur ditimbeuri moal tadi borong ala halini ali kulli yatin sari asusun ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa habibina wa syafiina maulana muhammadin rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa kafi masidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim 'azimi sultanik. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin innal tunajjika biha min jami'il wa taqdirana biha jami'al hajat wa dhahiruna min sayyi'at wa tarafana biha ala darajat wa tuballighuna biha salawat min jami'il khairatil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma hasil wa qasidana balli muradana bil khair. Allahumma sallimna min afati dunya wa bil akhirah wa fitnatihima. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuman. Allahumma ja'al jam'ana jam'an mabrukan. Allahumma ja'al jam'ana. Allahumma ja'al. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihna kula nyuhunkeun dihampura. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.